الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا. İlim tahsilinde ve nesillerin eğitiminde medreselerin çok büyük bir yeri ve önemi vardır. İslam tarihinde ilk örneği Medine'deki Suffa olan medreseler zamanla gelişerek bugüne kadar gelişmişler. Geçmişte olduğu gibi bugün de içinde yaşadığımız bu coğrafyada medreseler İslam'ın öğrenilmesinde ve hayat tatbik edilmesinde çok önemli bir role sahip olmuştur. Medreseler bir yönüyle Müslümanların hafızasıdır. Yüzyıllardır bu medreseler vasıtasıyla bu berrak hafızadan beslenen Müslümanlar nice nesilleri ihya etmiş, nice toplumları ıslah etmiş ve nice büyük zatlar yetiştirmiştir. Medreseler bu bölgede sadece dini eğitime katkı sunmamış, bunun yanında bu milletin dili, medeniyeti ve örf ve adetleri de muhafaza etmiştir. Aziz kardeşlerim, medreseleri muhafaza etmek, İslam'ın saf ve temiz ilmi kaynaklarını muhafaza etmek demektir. Medreseleri yaşatmak, muhafaza etmek ise onları ilim talebeleri ile şenlendirmekle mümkündür. Öte yandan medreselerin eğitim müfredatını çağın ihtiyaçlarına göre güncellemek ve medreselerin fiziki şartlarını daha elverişli hale getirmek için de çok çaba sarf etmek gerekmektedir. Malume medrese, kelimek Arabiye ku seydayên me ji xwe tev zanin, mana ciyê ku ders tê de tê xwendin, ders tê dan, mekanê dersê ye yanî. Medrese bi mana xwe ya lugewî ev e, îdî çi ulûmê İslamî tê de bên xwendin, çi ulûmê fennî tê de bên xwendin, medrese ye. Ji bo wî qasî ana, li welatê Ereba ji temamê mekteba re jî dibêjine medrese. Fakat li welatê me wexta ku medrese tê gotinê, tiştekî cuda ye. Yani wexta ku bê gotinê medrese, yani medreseyên şer'î ne. Ê ku tê de ulûmê İslamî tê de têne xwendinê. û em jî wexta ku dibêjin medrese vê manahanê em fêm dikin. İca medrese di tarîxa İslamê de hê ji şikefta Hîrayê dest pê kiriye. Hazreti Cebrail aleyhisselam ku hatiye li wir pêşî dersa Resulê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bi. nuzûla wehyê dersa wî daye, Quran hînî wî kiriye û bi vî şeklî di heyata Pêxember eleyhîsselatu weselam de heyata te'lîmê, te'ellumê dest pê kiriye û ji me mislimana re, ummeta Muhammed eleyhîsselatu weselam re jî ev jî dîsa bûye destpêkek. Di Darul Erqemê de ev tişt dewam kiriye. Îdî Resûlullah sallallahu aleyhî wesellem Darul Erqem weke medresekî tê de sehabeyê kîram dûr de dersa wan daye, te'lîma dînê Îslamê, te'lîma wehyê, te'lîma Quranê, te'lîma adabê Îslamê di wê derê de dewam kiriye. Piştî hîcretê di Sufeyê de ev tişt dewam kiriye û piştî wê îdî Yanî roj bi roj, sal bi sal, nesil bi nesil ji hevdu hatiye tewarûskirinê heta ku gihîştiye zemanê me. Yanî di heyata însanê misliman de medrese tiştekî pir girîng, muhîm, yanî beriya her tiştî tê. Beriya her tiştî medrese tê, lewra medrese ilûmê îslamî heta îmana tehqîqî bi însanê misliman dide fêmkirin û bi wan dide Bidestxistin, qezenckirinê. Medrese wexta ku tune be, Îslam tê jibîrkirin, medrese wexta tune be, urf û adet têne jibîrkirin, medrese tune be, adab û exlaq têne jibîrkirinê. Eger îro, eger hinek îlim mabe li di heyata me mislimana de, nexasim di îro di welatê me de, eger em bi hinek adaba muşerref bûbin û bi dînê Îslamê muşerref bûbin û em îbadetê xwe îro sererast karibin bikin, em Qur'ana Kerîm eger sererast karibin bixwînin, ev ya bi saya medreseyê Îslamê bûye. Yanî medrese bi vî şeklî Îslamê muhafeze kiriye. Îslam jî mislimana muhafeze dike. Eger ku medrese tune be Îslam wê neyê muhafezekirinê, lewra wê ilim rabin, wê cehalet ser rûyê erdê tevî zeft bike. Ji bona vî qasî em dinerin ku ehlê kufrê jî wexta ku girtine ser memleketekî berê xwe dane medresa xwestine wan medresa îlga bikin. Ulemayên me bi rûh û canê xwe bi serê xwe mucadele kirin, di hundirê şikefta de, di hundirê kadîna de, di hundirê axura de, di newalê çola de, di serê çiya de jî bûn, dîsa ulûmê îslamî berdewam kirin, ders dan, ê ku hatin zeftkirinê wan şehîd kirin, ê ku serê wan jê kirin, ê ku wan nava xelqê de xwestin wan bêqîmet bikin, gelek heqaret li wan kirin. Feqet tu kesî yanî heta ku ji wan hat terka vî qasî nekirin. Elhemdulîllah îro dîsa wa rojeke fireh hatiye. Xweda Eze we Celle belkî bi xêra wê xeyreta wan, ewê fedakariya wan van rojê ha dîsa nîşanî me da îro em karin li vê dira ji bona vekirina medresekî bicivin. Wexta ku medrese bêne îhyakirin, careke dinê werine vejandinê wê înşallah Îslam jî dîsa Wê ruhekî nû werê wê misliman jî ruhekî nû were wan û wê mucadela îslamê li hember exlaqê kufrê û li ber kafira wê dewam bike û serfiraz be bi îzna Xweda. Di vê vejandina hanê de, di vê îhyakirina hanê de pêşî însanê maldar û ehlê ilmê wezîfedar in. Lazim e ku vana dest bidine hev. Lewra bê mal ev tişt çênabe, bê maddiyet çênabe û bê ilim jî ji xwe qet çênabe lewra ji bo ilmê ye ev tiştê han. Ji bo vê lazim e ku vana dest bidine hevdu û ji fedakariya tu car xwe nedin paş. Ey natê tu ez erşê heta ferşê şeyraya. Ey pertewê nûra te cîhan geşte munîra. Ey seyyidê alem bike perwayê esîra. Ey tacê serê şahan û selatîn û emîra. قد كان لك الفضل لك الجود كثيرا يا يا أرسلت إلى الخلق بشيرا ونذيرا. قد كان لك الفضل لك الجود كثيرا. أرسلت إلى الخلق بشيرا ونذيرا. Ey bizleri yoktan var eden yüce Rabbimiz! Ey rahmeti sonsuz, izzet ve kemal sahibi! Kullarının tövbesini seven ve bağışlayan, merhamet eden Rabbimiz! Seni hamd ile tesbih ediyor ve tüm kusurlardan tenzih ediyoruz. Allah'ım sana teslim olduk, sana inandık, sana güvendik. Yüzümüzü, gönlümüzü sana çevirdik. Bizlere yardım eyle. Ey yüce Rabbimiz, senin biz aciz kullarına merhamet edip dualarımıza icabet edeceğini biliyoruz. Bunun için tüm acziyet ve fakrımızı itiraf ederek sana yalvarıyoruz. Allah'ım senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve seni sevgine ulaştıracak amelleri bize sevdirmeni dileriz. Allah'ım medresemize katkıda bulunan tüm hayırseverleri insi ve cinni şeytanların şerrinden muhafaza eyle. Onları dünya ve ahiret saadetine mazhar eyle. Onları Firdevs ve Adın cennetleriyle mükafatlandır. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.